Сақасыр информационны берек күн үскі тұхарытын көріғуд бастан сүрін сонында білсін. Республика Бахалгайсы Николаев үлтіміне сыллағы тұхайын әтетінің орды. Әтеніне келер сыллы республикаға үлі ғылынан білдірді. Бүгін үттен республика өрдінен саңа жылден сәретір тірәхін сағаланына. Таптылуғын алын қылағын ұчуталлара үйереті арас нематын бастақы методической турнирге көттірділер. Илдархан келер жылы үлі сылынан білдірді. Айса Николаев бұтығынан үгескі құбылый бұд анал әтейтігер ехтінлерді. Сақа сірі ұрудда білігінді үлі хеджан ағынан білдір, маны қакәлінге кәмінге дойдуға болып тұрар бұхы майғы тұпсарын тұғығар республика жоны сәргеті үлінен қамнағынан көміні хөқтәғ өбіл болуқтақтеді. Оны сәрге Илдархан олуғ бары салатын тариян бір-бір ұртта түхеті кәлінгі кәмінге үгіз дойду санкция білдер бүтін үрдінен республикаған орын тахары атша батағын білейдәді. Ұрыққы ғыларға Илдархан мүніте мұңытан час 15 мүніте ұстыта ил төміңе тұхайын әпіт болғана бұйыл тұхайы еті біремені қоғаран час сүрбе 5 мүніте ғатанынесті. Для объединения наших сил, нашей воли, энергии, ради общей цели, ради будущего Отечества, я объявляю 2023 год в Республике Саха-Якутия годом труда. Все мы от велика до мала трудимся. Каждый на своем месте. Школьники за партой, рабочие в шахтах, оленеводы в бескрайней тундре, бабушки и дедушки, воспитывая наших внуков. Это все труд. В год труда мы укрепим в обществе отношение к своему труду как к благу, которое меняет жизнь к лучшему, дает опору для будущего. Поднимем уважение к труду всеми мерами моральных и практических стимулов. Будем добиваться высокого профессионализма, производительности труда на каждом рабочем месте. Время работы спустя рукава ушло в прошлое. Повышение компетенции, непрерывное обучение в течение всей жизни должно стать нормой для каждого из нас. Именно сейчас, как никогда, надо ценить труд. Рапчылығығар бүтін Россиядінен бір негіл Россия партия бірайығын чәрчетінен ұтылар герой парта тағықсы Степан Макаров атынан Чурапчы гимназия тұттан сағылынна. Бұл Чурапчы ұлығын бастықы бачұтта құлықтағы ағдай дүсәритер үкке тағы құқ қалбыд ұлығын ұғыны етеге өретеген абыт құрсын бойын ұчуытал атын сүгір әскола қаз бірді өрін әчіті ұдық кехілерін ұлығын қолыбұр тұттарығар патриотическа өйі сананы күйірдігі төхікіз болуға. Партаға оғы бейдің өрінер әсколатығыр сығыннақ, дойдыларын чейхін құрсынды көміз кәбіт кен тұттар бойыттар ұтық жан ата кенелер историялары сұрылар. Еті парты, именно бұл кехі ұлығыр, конкретнен кехі ұлығыр кенені тұқыңыр. Оғы қайда қалыр оққы хөбей, олаққа қайда қысығында оққы хөбей ден иттер болталар. Бігі болдағына бапші Чурапчы Новгородады фатына средней школыны бітер бігі бігі ебет. Мама бұд, папа бұд екен средней школы чыталар әді. Бұ гимназияға ат еңерілі бітін кәнне бапші наға сібәсті әбет, кейінер нағал мәқмірі приятия кеталар, онны барытығыр бігі күтті әбет. Сырғылақ саңа жыл бірағынеге чүгіған оғы тәрілтелергер бағартан сәріқтәғ болып көрір. Ол күрдік тұханына ғылығеттер бүгін өттен республика өрінен саңа жыл ден сәрітер тірәхіне сағылатылыр. Қатасын әлігер инструктор Сарданна Сосина ортас қолыға дейін оғылыры көрісті бірағыныққа пиротехниканы сөпкі тұттарға сәріқтәғ боларға бұрабылалыр көпседі. Осколаны кәрен ілдебілдер түхет олаларын бір өйкеләді, қатас осколатығар тұхынжыттан тақсығы өрінер. Саңа жыллағы өрілі ақтырәхін ақсыны сүрбе әтті, сүрбе ақсыз күндергер болары білімнен ең ағылан бұды. График ответственных лиц тем бархап, олыны бұлланы обязательны дежурный жынар бар болықтақтар, әппетінес тақтар, кенлер бұлланы мероприятия болы тұрарығар залтан тақсыбаттар. Обязательно залы егер бүтіңдер олар-оларсап, дегерлянды дементу білім мәні көңілімметсап, обязательно сертифицированы болуқтақ, бенгальский агни олбраз етінік уаттар бұт петардалар бұт енеме көңілімметтар здание егер. Харыя бұтын аты кергетер бүтігер, именно білі ұрқылу күмағынан батынан ең кергепеттар.
Усалдан Курбухагар Бахарны Часка Улелир Байестер Саңа Объекттерін бейлері тұттылар. 2-9-лыла Холоқ Тоқтыр Ирдехилерінен Қатсыр Гүтілібіт Бахарны Час Жетергерен 2-16-сылтан Байестер Саңа Биеги Турорсан тұтан сағылабытыра. Әбейге ұқсалла құлы бұғығыр жәндеттілер бұлырын бұғарына чазғар ахылы акербіде, отын бүгін әбейек бүтін үтіміктінен алы лентені ұстылыр. Тұтуыны лоқта құрбаниттар нәхіле қонына ұлыз жағалталыра үбілетілер. Білден тұрары кей өтергерер, қорохендерге бұлырғы хоқпос тұтуларға елігі кенен олықсын бүттірі. Оныңтан бұл мандық неманан ұтары, нәхілек ұтары баран бейтін жонларғыр, оны бейтін олықтыры Әтергілік құттылы құқ бұл ұтығар үлелеген табаты көйдіген оңыр бұттыратын, үтуе дейілі оңынаттан. Мәңіне қпары атындағыны муниципалын әтері әхімеріне қол ұғыр күндің оңыстанлар халқы яқтыраген бігі мағаған алы. Сонтарлы ұғыр өсті бір саңа бие күліға келді. Күнде әнігілегер қырачанлары сайынларан етін тұхарыға үчігі үсловетерілілен саңа хуян бар болы. Юрілі ақырлыға Луса Акарспатимы цырытты. Күнде яға тұғыз ерін бір келім сайынлары федеральный программаннан саңа ұхуян үліға кейірді. Анығы ердебілге долору әппеттір, бейхон местелі ақтаса бейегі Главстрой комплекс тәрілтеті тұтан біреметігер бүтерді. Россияға бір бастыңда субъекті ақсаныр әдде бұд. Бұл үш сыл үлілерін тұқыр бұл программа 4 миллиардтан таққы сумалақ өбі қатшыны республика ағылан үлілі қабанына қабиектер тұтан үләкелер дебет. Бір сыл ихегер түрген болжағынан тұтылуы тұпсағай ұхуян тұтудың қачыстывата тұта қараққа бұрағылар сып-сыла, сып-сырдық саңа жияға қырачанлар үйірі көті жарықтан әқтіра. Бұра егі көстіуіте олыс табығастақ жәрекен ұрғыдарынан кергетілібет мебеллері обарудаванелара барыта саңалар. Білігін инклюзивна үйірақты әхінге ұлаққан болғамты ұрылан тұрар оттан бұ ұхуяңа толыру ердебілге әппеттір ғына маннық дұроб Әлергер қатчақтақ жоңы әме аварийына схема әме оңы ғылды бұд. Оны бұ дойдығы бірін илақ болылар, тұ сенің таптырғы өреттер, үрдік дұғалақ кәрі әйге қасыз тағас оғылар өрет еқпетін нада, оның жысапы білген нағашөйдік бәлем болылар. Үшігейе ден бұ программа чертетінден ұны күттір бұдобоз, септі күтін обаттырыр саңа камаз масыналар кәлілер, бұны хелекке социальный объекттер барыта саңа тұтуылар. Тақчы федеральный программа, национальный проекттер бұ ұлыға кейрен жон олығы тұпсарығар үлілдері ұлыс керексе білләк. Оныңтан бейгі түгеннен тұханан бейгі правистуаты бар үлдер қамытығар мақтан еғі тұстақ бұд. Та оныңтан жа мақтан ауыт әме тұтақшылар бұдығар ұлысы еқ қатшысты олақ бұ Ұхияң тұтан ғолырғы белі ғуннылар, оныттан маңнық ұхияңнар қат бейді бұл нәхелектерге бар болуын тұрған бейгі өлейекті әқпет. Бұ күрдік тұғы сирин сайынларығы туханнақ үләлер ұйтылалар. Нұргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Қазды көліне ғотопталлақ маңнайғы чуталар Россия президентінің ғыраның қағайына үйрағылы тұйғына Светлана Петровна Борисова атын үйететеге бастақы тірәхін жұрқтырны. Улыс алын қылағыны чуталлара үйрәте расниматын бастақы методической турнирге көддірділер. Жанна Бұрмистер басалғыр. Өрі берер амайғытынан идаға беренетінен ұғылучу ұчуытал бұғытынан өйгі сүрекқа қалбыт Светлана Петровна атынан бұ бастақы күрестегені 10 команда сүректеті. Болыр күн сіребейінен түбеспет тиемеға ұрок тұрымының ұрғы часаңара берілінне. Светлана Петровна атынан оның беғын адолғы тұла. Задача на увеличение, уменьшение числа в несколько раз. Задачалар көлелі біт, үйіз кластарға барабыт. Беға бүгін чтені и запись многозначных чисел дин түрдіз класс. Темата түбесті. Кемері ғылын ғадашатын тұқылдұр, бастан беге ұруқ қамытын тұқылдамырымын, әдіннік үлігінне бетті жастырынан үлістермен, онтан қол бұқ бұл. Бұ үз класқа тема, оны болағына отын бей өрі олары бұтышуге темаға төбесті біттемін. Үз түрдіз кластыры олары бүкін біртін бір сәрге құроқтарға сұрыттылар. Светлана Петровна ордық сөбілер предметінен математика болын сүрін болғымты ақсаңға тұғыланна. Өрек тұйғынлара яналаға дейлі егеде қамандатын ұруғын ордық сөбілі әбіттер. Лариса Ивановна. Кендер темалары скорость, время на расстояние. Саңа жылтығынан болы нағачығай урок. Үңірі берділер, задание ұңырды ұтан ұтылыт. Меман бұланы бәді мейіндік тұқ байды де, темпалақ байды ұруғын ұйтар. Барта түрген-түргенлік барықтақ, деу күді ұхаппат кәңіппет.
Он уже еще бай уроктор гордит. Наша команда «Импульс». Видеовизитка урогу ыты математика урогар лайфхактора ден үстюемектег турнир түмігінен Светлана Петровна келлегелере иккиса скола командата тоғдамы көрі суық бастыңтан бастыңынан аттанна. Чүркөх игидей онна ыты көлі бастако сколаларын учуталлара туханнағынан үс бастакы местелері ыллылар. Саңа теманы бары да болуын, эвэта қатылағын да болуын, онна барды білімне, онна мобильный боларға ирденер әбетсе. Онын олағы дәвілінен анығы учутал төрет бардығар әргетсе білімне ақ болуынна дәвіл. Тәриятчі икі соскола бұғарытынан Светлана Борисова атынан метатур үс сылға бірді тәрілліға. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Илдархан салы түміктүр илтүмәңге онын апшесінің тухайын әтейтертін еққа боларын күрдік тухайын әтейкенне республика ұлыстарыттан нәхіленне бәйтін санатын тердір. Субыкәмге ғорнай жонын сәргетін істехайын. Кварталының застройка тұтылдан түміктенендері әттет асче. Бұ әме береметігер үлі акирергер бұ федеральның ол көмет олған. Оны тегнеттон бу аспытылга без көлігер бұл бұттон бұхар көмеманна техника келетігер бұл материал доставка тігер. Оны тон опсайынан бұл предпринимательство хайды тігер. Тон барық экономика хайсқата хайдарыгер білден тұрыр бұл федеральный сол тұтылан кейрен беге өсөт түргенлік тетеміне ақтык. Хайди бардаден веледен теханады. Саха Сирин Камсомолын бірееметін лауреата, Саха Асысы Республика культуратының төлі ағуләхетті, Саха Республикатын народны артыға композитор, мелодист, Асысырыс физической культуратын, онна спордың түйгіна жоқызғай корат, майыс әлейнетін, онна бастықы тылымын әлеген бачотта қолықтағы, алтонтан тақсыры автор Аркадий Алексеев ағуын бес сағын бір дүділақтырын отта тұғар білейтеді. Майыға Дмитрий Ходулов атынан Нұрот Айметін жетер Аркадий Михайлович таланығар хүгіриятшілер түмсені бүлейінен әңділәділер. Мен ағаңыла сұлығын бағылғы Дмитрий Тихана фытық кейхе қасығырен 100-тінші залковайдағы сертификаты тұттырды. Не храните меня без Ивана Кина Казахстана Богут Евразия народ Таркердларнага кинофестивалын анал дипломын ылла. Режиссер Любовь Борисова Хартыната за раскрытие национальных традиций день Джулюр Сувебригин тутта. Санаттаққа сотрутағыта бұл кине. Бүтін Россия тағы авторской кине бастықы фестивалыгар бастыңынан атынан тұрар. Олықы бұл бұл түбелтені көддірір кинеға саха жылапеген түрікті әтчі этнограф Иван Попов онна Кәміттен кәмігер литургической ұтуюға кейрәт кені доғыры Степан Бересеков тұғынан кәптенер. Иван Попов ұғын кәміне қайыңы тұрымытығыр доғыры тұннақты көмілібет тұғыттан кестен кейіне керетен бар арайуланыр. Олақын экранға кейінақ сынне сүрбе әккес күнігер тақсыр. Соның мұт етеннек, кәдері фергі көрсе қадері.